Mark da joma ri sir abo. Mark da roho. O agini amo. Mark roho. Agini, agini. Agini mark roho. Agini mark, yes, yes, agini. Mark roho ma to nugya sir. Mark roho ma to nugya. Age je chwng je mark romani, ei ama. Gamna review khlai rohoka. Review. Amoni upor boro review khainai. Tamani rohoka. Ha? Tamani rohoka. Amoni upor boro review khainai. Abono tamani rohoka na statement tamani sika. ও, স্টেটমেন্ট তো শুনছি, কাজ আগে উজ্জ্বল কিতা লিখছে এখানের মধ্যে? আমরা কইছি এখানে আমাদের মধ্যে, মানে, ওই কোভিডের পজিশনের মধ্যে কি এরকম অবস্থা, এটা একটু তাদেরকে, এই, যাতে বিবেচনা করে দেখা হয়। বিবেচনা করে। Clear wngkha. Tamo to clear wngya. Tamani bagwi wngya. Ha? Chini guardian bo to daily thang phainani ko kosto mani. Tamani bagwi lama clear wngya. Borok to sao. No, mai statement rijak wngkha, tamani lama clear wngya ba. Borok to sao, jono pass khai di. Hingke chwng on the spot chwng khlai maya. Jehetu chini upore je director tongnai, borok porjonto on the spot result ri maya. Bahai khe result ri manai ba. Jehetu o je pura district ni, district ar oi je Gomoti district, South district, amo je je school wngmani, amoni joma namani pore, napaimani pore, borok ek sapta ba 10 din amoni bisingo borok result out khai. Aboni pore da nwng. Hingke borok saka, chwng kaisa signal kaham no manai, green signal manai, nao ta di, chwng aboni bagwi chinta khai tongo, chwng TV bo nugwi tongo, potrika nugwi tongo, lama oborot khaimani chwng joto nugwi tongo, chwng amno naiwi chwng bibechona khai, chwng result nai. Green signal manai, nao ta. Aswkno mane borokni boktobyo. Borok je lama borok boktobyo sawi, borok le tamani bagwi lama teisa jakari, borok le tamani bagwi teisa protest aswk. Tamono boni bo. Borok khai sao on the spot result mane jotono pass khlai mane amo khe security. Chwng to security rimaya jama khe. Jara porkhai rok pass ma khe. Porkhai rok jara pass wngma khai. Abo le bum hai. Amo le abo uddesho ki, abo tamo? Amo le board ni borok sai man hai. Jono je result hojmani, je je borok porikha rimani, je je porikha rikha borok. Je student, je Pandemic somoyo. Pandemic somoyo pass wngnai sajak. Amo borokni bepar. Amo board ni bepar. Amo chwng kunu khaimaya. Chini department ni onek kotor ni sab le. Sono sa. Chini ama kunu order sokai. Haino je no, tini bo haino lama block khai koi, tini khe block khai koi. Nwng waisa bwna thangwi borok bai kok saikha. Satro no sa saikha sa. Bwskang thang se borok. Bai kha sa. Oro, oro phaikha borok, oro, oro bo salaikha. Na road block o se, road block je position, on position je jaga road block wng thano. Norokni staff hoi khe borok no santona rwma da tong. Tong. Amla kwrwi. Na kwrwi hwnba na kom se kom meeting aswk tongmani. Guardian ri hina tongmani tei hinka guardian. Guardian ri himaya tongma. Guardian ri da. Tini naidi. Tini chwng local ni guardian hisaboi. Tamo sini buno kha. Guardian da kete paran. Chwng tini koidin wngkha, aste din wngkha. Aste din chwng onek kosto mankha. Nukha. Rogi, sogi, thangnani, phainani. Ari, oro je nini oro twi do secondary school ni master bai satoni somosya se ble, oro to public ni somosya ya. Hingke norok no nini satro no bujo maya tabo chwng tini guardian phaikha tini tamo khamo oro tini block ni tong khamo. Tong khamo. Hingke nini o hai si no obo twi ni satro satri. Borok watwi kongwi kosto manwi je tini atwi nukha office jatwi nukmani obo to kebo swngnai bo kwrwi. No master rok sansi. Borok kunu ekta norokni bagwi ang tongo hwnwi norok masa tong. Norokni IS tongo. Norokni kaisa department tongo. Amla chwng borok security rimya, guarantee rimya. Rimya hwnkhe tini nwng protest borok khaimani abo to sabani bo norokni bolong hade. Norok porikha fail khaimani karon ni borok fail wngkha. Norok phwrwngmani hamya hamya bagwi fail wngkha. Aro to public ni kunu dai kwrwi. Public bwswk hoirani wngkha. Aboni non kunu chinta ta khaikha. Tini chwng oro protest je khaimani chwng se abo ujok khaio. Tho hindi salainai hino. Oro sanani phaimani. Tabo nwng tabo na tabo nwng message ma na tai nwng swkang mankha. Miya ya tini si. Ang tini final plans kwrwi. Ang DO sir bai salaijak. Hingke nwng nini staff bai kunu khum. Acha, borok jokhon tala khajak abo no jotoni officer ni khunju soikha. Hingke borok tini lama o kai tongmani somoy no omo khobor to sopai thamo. Chwng salai tong. Bai khe sai tongno, 8 din chole kha be nuk kha be. 12 din, 12 din. 15 din. 12 din. Do 8 din phang thong, 2 din phang no thangwi sama tong je, ei norok ta basa de sini man soman tongo, phai school o salainai, ano guardian ri hi. Tamo hai chwng sama tong sama tong. Kwrwi. Ngono bo, non isa sible no satra bai sadin problem sila obo, obo. Khana ma ta no bo nini teaching staff bai communication hamya no khna. Abo da bahai. Busu somoi sana. Abo ta nono kiri bagwi sanai. Ani ulphang swnglaidi hai se. Ulo no abo bo je khnamani je sanai rok bo khna kai ui sao. Haino sakla. Haino sakla. Ani ulphang swnglaidi. Haino sakla. Tamo idani no asa khnani program tamo sai. Bai khainai do. Fail da khlai, pass da khlai, abo sai road block tai road block chwng clear nai. Aphuru ba chinta kumo chinta khainai. Karon chwng onek osoi chongkha, tamo khe norok achuklai sama bo kwrwi chwng manai khamon. Satro no naikha, satro ba soi tongjak kha, kosong kosong asok kha, asok tongkha. Are abo noni satro si le. Chini satro no to chwng pore mani ba lama o asok de hinwi to kosto khai mani ya de. Je jaga o IS sir phaikha, DO sir phaikha, je chini bokhorok, deputy director, bo phaikha, ang bo thangkha, borokno sakha, chwng nailainai, no kisa result porjonto no opekha khai. Bujkha de? Hinkhe borok o jaga phai. Erpore Sumon tongo, Sumon no chwng bujai horkha. Result porjonto opekha khai. Bo bujai thangkha, ao, thik ase. Erpor tai ghonta, 2 ghonta ni pore borok taisa phailaikha. Phailai borok taisa ano block khlai. Mane tala khai kwlanglaikha. Hinkhe chwng le tai twma bujai borok kaisa written ridi phone. Are chwng borokno pass khlairani chwng bo guarantee rwmaya hai se. Amo to vote ni bepar. Chwng vote no rihorkha, vote nainai amo hai se. Hinkhe tabuk je vote chono samani, je chono vote samani a kokno bro, bisas kwrwi wng sinai bile. Je vote samani hai. Jehetu borok chono saka, department jehetu, board jehetu chono saka, je green signal manai no, kaisa khobor kaham manai, hingke no nasingra hai se. Borok to bar bar sai tongo, no nasingra di. Result phainai porjonto no nasingra di. Result kola bosmi na sai niya. Ang kong sinai. Ang komong sinai abro. Kiri, kiri jang. Phai rwnai. Beton negative ma ta. Negative ma sa. Negative. Bohe ke. Cho petrol ba oro sujak khane hi. Khadi chwngno. Khadi. Sok di. Chini tai kuno lama kwrwi. Abo tong gadi. Ata abon bagin to chwng oro kuthum bai. Ante rok tawan. Aswk gonta. Hai din bwthang thang khe bahai. Result kole chini school kaisa result. Tabole date si rimai ang khe ba abo ba. Result. Result to tao board se buphuru rwnai abo to. Nijini bwsano se kaham khai maya hwnkhe bahai. Thik ase. Hwnkhe naidi chwng tabuk bahai khe guardian to jotono, ha? Students bo tongo. Chini no bile oborok to. Kau sai tongo khna di. Hwnkhe tabuk bahai khe chwng bongni result kaham tabuk song. Abo khe tabuk bahai khe tam khai mani abo chesta. Hwnkhe board bo sai sok bai tam suggestion de. Board theke. First step lai. Suspend khai rimani khe. Khai rimani khe. Ang tabuk bum khai sai rimani ole ta khe acha, thik ase. Je samung na khlai ni thik ase, abo thani pakham ton de. Abo ang samani jaga klai khe, klai phike de, sentiment ulo wngnai hinwi. Abo asole tabuk chwng result wngya sensation wngkha ulo tai. Amo sentiment koi. Sentiment koi. Tar mane sentiment koi ya. Chhatro ni life ke, chhatro ni life ke. Bahai khe ang twi kosong khe. Sentiment wngwi tongkha ang naini amo. আপনারও স্যার, আপনারও কিছু দোষ আছে। মাসে দুইবার মিটিং বন লাগে, বুঝলি? Maya, khlaile maya, chwng bo nainai ble. Obono sanani swkang. Noni result no chwng jai bai naikha. Onek kosto mankha do. Bar bar no kono ang ma sao. Kintu noni karone se obo somosa. Fail bo nono khlaio, pass bo nono khlaio, somosa bo tabo nono khlaio gla, omo bahai khlai mwchang nai. Ang 100% bujikha kono. No, budo thangnai, tongnai, tongnai teacher. Tongo, tongo. Oro indi. Indi. No, budo thangnai, tongnai, tongnai teacher. Tongo, tongo. Oro indi. Indi. অতনি নরম পাইছে, হ্যাঁ? কিতা পাইছে আপনারা? Chini man somman bo kwrwi kha, kun bo kwrwi kha, chwng kwthwi bai baksa chwng sio. Haino. Thwimani le ekdin se thwinai, ekbar thwinai. Borok tini bai 8 din thwi tongo. Apni nai de nai. Salai di tamo. Oh, no. Swi rwdi. Borok saoni swi rwna ba. Borok sao kok bo sai tong. Borok saoni sadi. Nini aro dos kwrwi. Nini bo dos kwrwi ta. Jokhon borok sao hwnkhe. Nini aro bo dos kwrwi. Swi rwdi, borok saoni sadi. Borok saoni sai rwdi. Nek paikha. Ang omo phone ano green signal nani kok borok sao. Borok sao. Na ulni ul wngnai ne, na apni song tabuk je samung khaimani. Are jes bangwi tongthong ani samung ang kam khaikhe wngkha. Omai khe da wansugwi rw khna. Sale apni utor di. Lumu osusto tongo. Chwng nai tongo. Apni ekdom careless. Karon tamo ba norokni bisingo se communication kwrwi norok satrano wamaini khlai tono. Ani samung ang khai tong jephang tongthong. Phutki mara hai se bwle kok ba. Borokni life time khoting mane. Apne mar nai oboni jobab. Apne to sajak omai chakri ang lathi ri mano hwno. He? Apne niji sao. Chwng ba. School chalok di porjonto nwng jara no sajak. School chalok di hini porjonto nwng jara no sajak. Ang ta ani chwrai tangwi fail wngnani ba oro. Bui pass wngnai khe baksa baksa student. Hoito borok 10 no kamani pore baire se thang paikha samung khainani hinwi. Poribar hamya samung khaina nango ang pori maliya hinwi thangwi tongwi nai rok se, kaijaknai rok se. Tabuk pass ma khe bahai phaikha second division. Abo apni song naiya kisa phano. Wansugwi naiya. Borokni mak mani borok second division mankha. Bomoni sympathy o nai Ashok Jamatia duita absent no kaisa pass wngya khe tei kaisa pass wngya tei kini pass wngya. Are idea bai mang samung khlai khna vote ni borok khe. Apni song boni record naiya. Samani chwngno tamoni sa number bari rohonai. Rohorman pore tam rohorkha ekta list namkha format. Admit number swikha, duita subject missing namo swikha. Aswk swile tamo khlaikha apni song are. দেখছেন না ওইটা? কেমনে ফেল করছে? নাই apni song abo. Nai ni je number mani pass mani. O number bai si borokno roho hwnkhe. Bebak si pass wngnani nango. Karon 9 ni pass wngmani pore to 10 kai candidate wngkha. Aroni bisingo se 64 jona fail. Bahai, bomai report hoi fail. Aswk mane.